Ay naman! Pas iti news feed ta napanda nag-beach. Ha? Kaano nga tamot ang makapag-beach da tao ay? Ne, apa asyak ti kita ngay? Kun pangibagam iti kasta. Kasi ka nga rin ti asawak. Alangan amapan ko ibaga kini kumparen. Ay nawang, kaslasaan ka nga pampanunot buyon. Anya? Kasi ino nga taati pang ibaga ak. Alangan nga rin amapanak ijayan ni kumparim Ingo. Tayo nak ibaga, nga imbagpay dagiti aglabas iti news feed ko ta magsi-beach da kunak nga rin. Ha? Napan amin dagiti kukumarik ije beach. Da tao laangan ti saan. Ay, Imayak marita, umutang ako maiti kwartam. Ha? Uray 3,000 laang kumare. Ano mo ti kwarta, Mare? Adala na patag apang sarak mare. Bayadak mo laang kalpasan ti makalawas. Saan ang mabayag? O sige, pautangan ka ng pang-aasim ko ma, tabayada matlaada gustan eh. Amo matan, agday-dialysis ni tatang ko, kat masapol nga adda ka namin ti kwarta. Uwan mare, di ka madanagan ta agbayad ak iti aldaw nga impromise ko. Ay, Saus, pinabulutan ni si Mang iti kwarta. Sa pinagrigat ay jasing singirain. Naku na nang amin kanyak, akasapulan na unay ti kwarta, lakay. Naasyanak mo't iso a pinautang ako. Sa pila kumaa, tasaan ka amarigatan amang singir to kinkwana. Ay, padasan na ti saan nga agtungpal iti tungtungan. Amo na mo't na akagurgurak ti kasjay. Ha? Kagurgurak man ti tawa na kasingsingpot na umutang. Ngamdo pa nagbabayad, lumaban. Barang Big-bigat. Pag-lapayag nga ihisam ko naman. Ha? Ay, naggapuam nga Ay, naggapuak man ijay ang dagiti ko kumarik nana. Nagtutulagan mi no kaano ti ipapan mi ijay beach nana. Kasta ala. Ay, ti makunat laang sana all. Maya ngagpaiso ti mapan ijay beach itatasama rin. Nana, mayat na talaga. Ay, kaano kayo nga yamapan? Inton bigat matlaang nana. Isong agawid akong tamapan ko isagana dagiti arwatek inton bigat. Ay, no, wow, bitch ko naman. anya? Mapan kayo jebis inton bigat, kuna? Lakay, kadwak dagiti ko kumare. Apay, adda kwarta maya. Jay pasahiyo ba lang, dakkelan. Ay, una yun lakay. Sana kung amapan makitintinulag amapan agbitch no awang kwarta. Ha? Da kwartak lakay. Danag mon aya. Nangalam ngay mo titi kwartam. Nakadulakit asaludsod mon aya. Basta da kwartak Ngala, mapan ka, nupod nung adda kwartam. Nay, sika magayam mi din. Apay, saan ka anakipan kada si Mang EJ Beach? Ha? Bitch? Kawamat, napada mo idikalman pay. Kadwa na dati na kin Marjay. Kadwa na pa'y niluseng. Ay, kasta ayan nana. Kamamok man anapan dagayam. Wan, dimbagas dito idikalman. Kunak, ano kadwada ka? Ay nanana, uray awisan dak, jak kaya timapan no bilang laang. Ha? Amoyo matan, ado ti pakakumkumikumat. Iso nga di oras ko amapan ag pitch o saraklatan ng agtrabaho. Siya bagay. Husto ka iti da ita nga imbagam. Sayangak man ti may saldaw nana amapan ag happy-happy. Kan saan kumutla ma-enjoy no adda pang panunutok at trabaho iji balay. Ay, wan awan sirbi ti panagpasyar. No ado ti panunutan nga arabidan. Ay, naimbag pa'y da kumari si Mang, tanapandagayam ije bitch idi kalman pa'y. Ha? Naimbag man ta nakapanda. Ang sino iti kakadwa na anapan? Kat na marji Kasta yan. Naimbag da pa'y tamasang sango dati mapan ag bitch. No kayat mo, di mapantamay. Oho, niaga pula kay. Nagado amarami dito'y balay.
Aglayvak laangon na itilakok a sapatos kan badbato no iso. Sa bagay matkit di Awan lat oras ko iti kakasta abang banag. Paggastusan laang. Nay, nakasangpat ka maggaya man si ma. Ay, wala kay. Itayak pa nakasangpet. Ed, anyangay mo ti pasalubong mo. Pasalubong. Ay, awan. Awan na pulos tinagatang ko ijay. Awan nga ruden kwarta. Anya? Diyan nabati a kwarta. Apag isula nga nagpasahik a nagawid manipo di dya beach. Oh, na yun. Ay, nabambanog ak man. Kaya kutyagin na. Ay na, nagmayat man da ito'y a picture ko ija beach. I-post ko man iti Facebook lakay. Ha? Tapno makita dagiti ka-aruba ang managapal ang napanak met ija beach. Anya? Tapno saan da panunutan, nga isuda laang da kabailan na ang mapanag beach. Ay, nawaw. Anya ka din dito kay bagbagam si kasi ma. Putno mo, sana ya. I-post ko kik din. Ay, gayam. Kanya nga tati caption ko. Ay, feeling blessed at LU. Kuna manlangan. Kung di feeling blessed ka man, di ta ipopos mo. Awal lang nga rin may saangan. Anya? Feeling blessed kung kunam. Katsyak nga asawam, mabisbisin. Tawan pa'y naluto ang makan. Apaw, nagbayat mo na ito yung post ni si Mang Apicture na ijibetch. Nakaswimsuit pa'y. Ah, adaya. Dahiti man na, feeling blessed ko na napay. Ay, hagasim man. Naimbag pa'y kansimang kanakapan ijay beach. Uwan nga raw, gamda tao, pulos pa'y adi makapan mo. Naimbag pa'y kankwana kada kwarta na anapan ijay beach. Ay wow, inaktuman kiti balay da intun malaw. Inaksingira ang utang na kanya. Itangal daw ka, tin ka rin na pa nagbayad na. Ah, ada utang na kang ka? Ada imay imutang kanyak idinapan alawas. Nakunana, amasapul na. Isuan na siyak mat. Ay, sus! Sa pa'y lakuma. Tasaan na pagsakitan ti ulam no agsingir ka iti utang na. Na mauray ang mapanidji balay. Ah, ay, kwa. Pasensya kayo ko man, nana. Ha? Awan pa'y ngamin ti pagbayad ko itakada kayo. Awan na pulos ko kwartak. Aniya, kasanom nga ibagang awan ko, kwartam kat napan kamot nagbetch. Sa hanaol ko nga raw. Si kakit di mo't. Kano ka ngay nga rod nagbayad? Sapay masapul konti kwarta. Imbagak mat kan ka, masapul ko ita. Kan imbagam nga ita ka nga agbayad. Eh, uwan ko mga rod nana. Ngam naira na mga awang kwarta. Ay, agsubli kayong tulangan intun Lunes. Barang adan to ibayad ko kan ka. Ala, sigurado lang nga. Ha, amo matan. Kagorgorak dagiti kare-kare. Kanyak, masapol kumutan, tada importante ang pangusarak. Eh, kwa. Ay, pasensya ka lang kuman, mare. Awan pa'y ngamin pagbayad ko itakang ka. Anya? Katno, di pa na minsan ngal daw zain ka rin kanyak apa nagbayad mo. Saan aya? Eh, kwa nga men. Saan kumamot akas taa? Nagkari ka. Kan idi may kaimutang, nagsingpat ka. Nasyanak pa'y ka. Sa itang agsingirak ni apay ng ikastamot ton. Ay, unay ka matan, miding. Kunamla no saan ka mabayadan mo. Abay, itarayak ay at utang kukan ka. Anya? Ni, apay nga ikasta ka matinagsaw. Sika lang arutan tinakautang, ngam si kapay ti adaganas na makaungat. Matinsa Anya? Ti kurang kitde, inusar mo lang ti kwartang inutang mo kanyak anapan nag-beach. Di ka lagbain. Agutang ka, tatlo lang ada pag-beach mo. Sa kapay agpos a feeling blessed. Ay, agraraman ka kitdi salbag ka.
kunak tumot kahit. E di pa'y lagakas dyan, ti ugali na tayo dyan si Mang. Nagligat asing iray. Sakit isumapay ti makaungay. Ay, makapahay blood tayo siya babae. Inton sumarono, amumton bakit? Saan ka basta na nagpapautang? Tanay, sikapay kitin ti ma-stress ngagsingsingay. Ay, saanin na talaga lakay. Dahil tamad kami ti matiging kano minsan. Nagbiit ka maasyan iti tao nga umutang. Hindi da kamot amo akasyan. Wan nga rod lakay. Iso apulosin asaanin ang makaulit tayo siya babae. Naa, apay ngay asikapay ti adaganas na ang makaungat si Mang. Kasano mga minasan ang makaunga da tao? Kunamblan mo saan kayo abayadan mo. Andiya, idiimay ka kanya kay mutang, nagsingpot ka. Ngam itasingiran kan, kasta kakidin ngagsaaw. Ay, kasla saan kayo ang makauawat? Agbayad ka, no di mo kaya't ngay darong ka. Basit agatan dayjay. Ngam gaputa kasta ka ang makisarita, mabalin ka ngay darong kunak tumag. Anya? Nakunam kanyak ang masapul mo ti kwarta. Tagayam, inusar mo lang nga napan nag-beach. Di ka pa'y agbay na kung depos iti piling bless. Ngam inutang mo lang mo ti kwarta nag-beach mo. Ay nawaw. Anya? Agbayad ka, aging gainton malaw. Nuawan pa'y lang talaga ngay darong kan. Ay na, siyak nga sawam ti mababain si Mang. Di ka di mabain ka dagiti comments dagiti tattao ken ti Facebook? Lakay. Naku na dyan may isa nag-comment. Feeling blessed ka. Nung inutang mo maggamit ti kwarta nagbits mo. Ay, si Mang. Nakababain ang perperme. Kwa lakay. Saan naman siguro mag-comment iti kasjay no saan akas ta galing? Nakautang ka lang ako nung sikapay tadaganas na ang makaungat no singirin da ka. Yay, di ka lagbaing agpupus iti feeling blessed. Feeling blessed. Sana na maulit lakay. Awan ti ato drama. Inkagot agdis kita rin pagbayad mo kung nagitinot utang mo kalagbits mo. Salbag ka. O anya, awan ka di ba ti panggap mo agbayad? Kwa mare. Pangaasim ko matay ka nakiti basit apawayway. Ha? Pasensya ka la kuman Gapo iti nailawan sa uken ka iti na minsan nga aldaw. Naku namlalay ta, gaputa na ibabain ka una iti Facebook. Feeling blessed, amapan mo ipopos. Ngam adaw mo ti agur-uray ang nakautangam ay nawaw. Karik mare, bayadan ka, saan pa'y nga ita? Kaano manan ngay? Amo maggayam ti makisarita iti nasayaat. Ngam masapul pa'y ang maibabain ka iti social media. Ha? Noawan nga minti kwarta a pagpasyar, saanin nga umutang? Nangruno noawan mo tinamnamaan a pagbayad. Ay, apo aya si Mang. Gapu lang iti kasta nga inaramid mo, madadaal ti panagkukumare. Ikarik mare, saan na maulit pa Bayadan ti inutang mo kada kami kininana Berta. Ta iti kaano man, saan? Tuno sa bado di palay. Adamot basit a pagsasangwan tayaw. Ayun. Kasagay mo gaya ba dya? Apaw, nalipatan ba na nga itaabulan kan itaalawas ti kasangay ko? Ay, unay kan. Anyangay nga raw, ang bumutin ti lumakayan. Kinado ti pampanunutin na. Talaga malipatak. Ala, tinapatag kat umay kayon to. Ay, abam nagiti apukom. Weng, agyaman na kita awis mo Awan anyaman na manong kulas. Ayun gayam anya nana. Kasangay yu gayam inton Sabado. Wan, balasang ko. Isu nga umay kay to Wan nana, umay kami nga umay. Itugot mo to mo, dagiti anak mo. Kasta mo nila kay mo. Wan nana, sigurado da ita. Kat agyaman ak iti awis yo nana. Awan anyaman na. Mala, inak
Nagadumit ting kargam iti Tupperware nga iawid mo, Lusing. Ha? Sa bali day tanay karga iti Tupperware. Sa bali pa day tanay karga iti pinggan. Ni tatamot. Ay, pang-aasim Lusing. Isublim to amin na dagita Tupperware kung pinggan ko ah. Ay, wala na. Don't worry, tay sublik tumalang. Ay, nasayat no kasta. Nangina nga men, tinanggatan ko kadagita Tupperware, kadagita pinggan. Wala na. Danag yun, ay, isublik nga isubli. Ay, nawaw. Ne, manun alawas tinapalabas, manipod nagpapas ka ni Nana Turing. Ngam aging gaita, di ka pa insubsub ay dagito'y Tupperware kin pinggan na. Pari ko mulakit din. No kaya mau, si Kanti mapan mang isublay. Anya? Nabambano ka nagapoy ti trabaho, kasta pa lang ti ibagbagam. Di ka lata kami ng baybay dita. Isublik to lata ah. Apay kastamot tenti sa umbak ay kit ibagbagak laang mo't nakababain mo't ay iti tao ang nagpapaskan. Kunak nga rod, no masikuranday ta matam amang kitkita dita Tupperware kas kada pinggan, si Kanti mapan mang isublay. Kasta Saan ka kati ang mapanag-glance? Wala konti diet ka matang. si Kakit di mo, sa anak nagday-diet. Ilip-lipas ko lang dito ang aramidag, inaktumot din mangan. Kunak, ano kundi diet ka ma? Nalang aron, tumo na kami mating kinipasita, iyo kusina. Inak pa nga ning gumatang iti sidaan ki Jeruar, awan balon ko. Ay na, agbalon ka kami na. Saan safe dagiti magatgatang itirwar si daan. Ha? Iso asyak, sa anak agumatgatang di tarwar iti urayan niya amakan. Diyak laki di mangmangan iti sana na dalos. Ay, unay ka matang. Sa anak nga inarte ah, ibagbagak lang tipod na oh. Ala, umuna kayo ni di kusina, sumaruno ah. Anya ko na ni Lucy? Saan amang mangan iti magapo Jerwar amakan? Wan ata saan ka no anadalos? Agasam man. Eh di wow! Bayam latan. No parang kuha na kat sana nadalos, di sana mangan. Anya kuma. Ay wan ah! Huwag pilitin ang ayaw, baka pumayag. Nakababain met no mga ni tinagdapo Jeruar. Amangan magsakit ti tiyan na. Siguro, nakadaldalos ni Lusing iti balayda. Nasaya at no kasta. Adan tulad tamot ati papananta iti balayda. Sa bagay, ijaya makita ti kinadalos na. Ne, anya nga di tar aramidem Lusing. Ah, ay ikwa. Ug-ugasak iti napudot adanom dagiti pinggan na panganak. Anya? Ay unay kan. Kaug-ugas mila dagita pinggan itay nalpas kami anangan. Kasta ka de. Ay isa na kami na basta taltalag. Abangan no saan anadalos ti panakaugas na. Iso na saysaya at latamat ano ugasak iti hot water. Amangan nga no at the germs na. Ay unay mo tin akin na artem dayta. Ay sa anak nga gininarte. Nagpapakatutuo lang ako sa sarili ko. Mawatam day jay. Tagalog pa yan. Alam. Mangan ka nga rudan tanalpas kami amangan. Umuna kami agsublay ti trabaho. Okay, pasita. Anya mo tin ni Lucy? Kasla ada sakit tayo amang mangan iti kusina. Ha? Tunggal mangan. Masapol na kanu nga ugasan iti napurot adanong ti pinggan nga usaran na. Agraraman. Uray ka ugas, ugasan na latta. Taamangan ka no ada germs na. Eh di wow. Isun ati kadadalusan na parswa. Una yan. Kasla siyak pa'y nga ron ti mabain. Tasyak tinagugas iti pinggan. Payaman kundi arte mo tadya tao. Aging dadalus mo eh. Oo na yan. Umarte ayon sa estado ng pamumuhay. Nukas kanyak asang kasapol, sang kasaangan. Sa anak akong di arte, tanakababain. Ay, madun alawas tinapalabas. Madipon ini nagpapaskadak.
Nga maging gaita. Di malay subli ni Luseng na ganyan Tupperware kan pinggan ang nagkargaan na itimakan. Hey, patimbay no isubli na pa'y dayjay. Ha? Idinto pa'y birthday jay apukop nga anak ni Maria. Imbay ba din iday? Ado apinggan tinyawid na. Ngumawan apulos insubli na. Aniya? Do si ka mismo ti mapanmangalay di balay ta. Mabalag. At dapat siguro tinamnamang agsublay. Yan mo dyan kunam, ako sa nga isubli na. Wait, yan lapat tiyang. Ay, na yan. Sapay nagningi na nagijay at Tupperware kan pinggan ko. Kasla mabainak pa'y amapan mangalay di balay da. Uray sa garaw. Sa anak man ang mabain kiniluseng. Tawan mo't babain na. Ipagbain laang nilakay na. Ta nagsingpot mo't gamay. Ay, ugasak ana imbag daytoy baso a pagkapyang tamaan no da germs na. Lusing. Mabayag ka kanina pa hindi tayo tilabaan po. Apay, kit kitam lang arudan nga agugugas akpay lang itibaso kapag kapya. Ha? Itay ka lang amin dita. Kasla 10 minutes mo matan na ugasan dahil tamay sa abaso. Ay, sana nga 10 minutes. 20 minutes kit di 20 minutes ko nga ugasan iti cold water, kan 10 minutes ko mat nga ugasan iti hot water. What? Ang mga no at the germs na, narigatan. Unay ka? Alang ron, excuse me pa lang. Ugasak labid dahil ti baso. 1 minute lang. Kalpasan na, ituloy mo man lang di pa nagugas mo dito baso. Okay. Ya kung nalimad, tirurod ko iti dahil yalusing. Wan nga mo, uray siya kat maas asarak it style na. Nasubraan mo ti kinaarte na. At iwan na pa'y dagiti babak na no agugas iti pinggan kan baso na. Ay, una yun aya. Agugas lang iti baso pagkapyan na. Abutan na pa iti 30 minutes. Taamangan ka nun at the germs na. Salbang kini. Ijay balayda. Kasjay nga tamot ti kadalos na mare. Ay tuan, makaparoon. Makadadahal iti aldaw. Sapay la kumaa, ta makapasyar tantumot ijay balayda. Ta makita man no kasjay mo't la kadalos. O madani gaya mo, hindi kasangay ti inauna nga anak ta. Wan nga rod lakay. Parikot ko na niya tilotwag. Mangluto tayo latan iti pansay. Bakit? Pinikpikan. Ken igatangan tamot iti cake. Mabalinan. Sige, tawisag tuman dagiti katrabahwak tao mayda. Ha? Wan tapno makita damot akabaulak ti aghanda para iti kasangay ti anak ko. Nagdayta ka man ako na ako. Ay basta, noan niya timbaga, iso ti matungpal. Saan ka abo maribar, no kayat mo pa... Abay, birthday ng anak na. Kano birthday ka no, mo ti inauna nga anak na. Kastaya, nasabat ko di kalman. Ngamawan may timbaga na kanya. Na, ay nagloko na Luseng. Inawis na kung di na kainawis. Saan may? Ngamnupay kasta. Mapanak lata. Tapno, at dalason amapan ko alain ng iti Tupperware. Kas kadapinggan asan na ngayon subsublay. Aniya. Wait, mapanak ko naktumay. Anya? Kasangay ta anak mo itong bigat. Wan, iso ano mayat kayo, umay kayo Ay katuan an. Wan umay kami adwa. Sige, sa anak pa'y nagtrabaho inton bigat, tasyak ti agluto iti pagsasangwan tayo. Kasta kani? Ay katuan an. Saan kami narudan nagbalon iti pangaldawan mi kinapasita itong bigat? Ay wan ijay kay ton amangan. Ala, mangan tayon, kukumpare, manggao kay latan iti makan. Apay mo tayo tipinggan mo, Lusing. Saan ka nagpapada? Adda ti breka mo, adda ti stainless, adda pa iti plastic. Ay nawaw. Ha? Wan nga ron.
Uri dagiti basom, saan ay nagpapada? Ada stainless, ada may awan handle na. Ay na! Kasano nga may nasaan nga nagpapada dagiti pinggan kas kada baso na. Kat inurnong na lang na kita. Ay, ninanamot. Katwan mo, naurnong lang dagita pinggan mo, itinapan mo na kipalpalanitan. Anya? What? Tunggal mapan ka makipalanit, agdudo maapinggan, kas kada baso tiyaw awid mo. Isu dagitaan na urnong. Isu asaan ang nagpapada. Anya? Isu anumal pas tayo amangan, alaak amin, dagiti pinggan, kat tupperware ka, wasaan mo ngayon subsublay. Dagita pinggan ang nagpipintas, nagapaw, itinagduduma babalay. Ganda kita tipeng, kas kada nagpapangit a pinggan, isu ti kukwam. Nana, Kang, saan lang asak ti mangala? Adamot lang nila kay kulas. Alaan na mutla ka na, nagiti pinggan, asaan mo ngayon subsublay. anya? Sunggarak man kumare. Ay, uray siya, kumare. Ang dami-dami kong tawa. Mga 8 siguro. No siyak, saan ang mabilang mare? Ado akatawak itay. Anya nga tamat ti rupa ni Lucia sumarag iti trabaho, yung bigan. Ha, salbag hindi Kundi arte no, dadayo iti trabaho. Yung kastemot gayam, salbag ko manin. Agasan man, tanod iti trabaho, maurasan no ugasan na tipinggan a panganan na. Ngam ijay balayta, ay nakas jay matgayam. Wanya ron, saan na nagpapada ti pinggan na? Tagayam, nagtutuma mo yung apalanitan tinagkapuanda. Oo na yan alusing dayjay. Kundi arte, ngam nangir-ngir-ngir matagi ti pinggan na ijay balayta. Makang nagdayjay yung bigat ko nagtumay. Nakita pa yung nakasampay ang underwear na yung suli. Nakangiring-ngiring-ngir mo't lang si ka. No, dito kundi arte. Ha? Oo na yan. Ay, nawaw. Nay, itaman pa'y akas laon gaganay gayam ama pa nagtrabaho. Wah, Abay, mababain ka karagiti ka trabahoam. Gapo itinaamuan da kinapudno. ha? Anday ta, kunam lang amin nung nasaya at tikundi arte. Anya nga ita, sika lang aron, di nakababain. Saan aksan ang mapanagtrabaho lakay? Anya asan, di ka kinti mapantag, pasensya ka kadakwada. Day ta, ti maganab mo. Anya? Si Kamot Lasing, oo na yan, apa nagpampamarang mo. Ha? No, dito yung trabaho, kundi arte ka. Nga uray la abutam ti may isang oras apa nagugas iti pinggan na panganam. Pare, Ngam ija balayo. Nakangiring-ngiring-ngiring mo dagiti pinggan na pang panganam. Oo na yan. ay kwa, pasensya kay lakuman Amo ka saan anasaya at dagi nga impakpakitak kada kayo. Oo na yan. Kundi arte ka dito ngam dagiti pinggan na pang panganam. Kasi saan mo ta nagpapada? Taganya, naggapo, itinaduma-duma apalanitan. Oo na yan, George. Nakababa hindi tangaramid mo. Promises! Ay, kare ka, saan na maulit? Kinapudno na, mababain na unay kada kayo. Nasayat mo no kasta. Tani, nakababa hindi kundi arte. Yung awan mo't gayam tinasayat apinggan. Tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdenget. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw!
apay pailaan nga inserek yu tabasura na nang isungarod nga inruar ko ta mga numasapa dagiti agkul kolekta iti basura inton bigat. Apay mga imbasuram dagiti pagpigadan niyo anak kaw. Unay kayo matan nanang kas makita yu mat narugitan. Ay na, apo anak kaw. Mabalin pa'y amausar dagitoy. Narugit nga ruden nanang. Apay aya nga ipilit yu ti amuyo. No mailaba dagitoy, mayat manan. Mabalin manan na mausar. Irwar yu dagita abasura. Tagumatangak iti baro inton bigat. Kaano lang mataginatag mo dagitoy apigadan anak kaw. Pangaasi yu man nanang. Di nakreng-rengen. No anya ti imbagak iso ti aramidan yu. Kaputag suswildo ti asawam. Agsaysayang kabantay di ti kwarta. No masayangan kayo, ala iyawid yung arudan nanang. Ay wala. Talaga nga iyawid ko dagitoy. Tasayang may. Anya to nakasupot kanyawid mo. Purina. Ipigadan lakay. Nakarugrugit ba? Nangalam ka na kitaya. Sa dino pa'y kuma. Iti ayan ti anak ta. Kagat-gatang dalaan dagitoy apigadan idi na palabas a bulan. Kastamot dyan nakita nga ilakla ko na di palengke. Wan! Inbasura naman iso nga inalak at masayangan na. Kat lumabalin pa yung malaban na kita bakal. Kasadot na nga ron ti aglaba. Iso abas na imbasura na. Nagumatang kanumanan iti baraw. Hindi na minsan, imbasura naman ang tinagdumatasada. Ita, pigadan mo tan. Ibasura ng sama amin na gamit dan. Kasadaw, kitiki na sagot na ti pangpangruna na. Uray mabalin pa yung maremedyoan, ibasura na laka. Awan ano kasta. Saysayangan na ti kwarta nagrigrigatan nila kay na. Amo na may tamakipurpur nila ang nila kay na. Diyak amoy ti anak ta. Awam madenggen na sa o. Kaano lang idigim matang ka iti pigadan niyo mare. Ita, gumatang ka man iti baro. Wen tawanan ti mausar ije balay maray. Kasano nga awan, kita damat nakita kapigadan, idi na panak ije balay niyo. Awanan ata imbasurak mare. Narugitan. Apay mat nga yung basura madagos ngay mare. Mabalin pa yung mat, ano malabaan? Ay, masadutak nga aglaba mare. Iso akay kayat ko ti gumatang manen iti baro. Iso pay kit di apakabanog. Ay, unay kan mare. Sayang ti kwarta. Adda kwartami mare. Dandanin malpas ti kontrata nila kay ko. No agawid day chay, adda manen kwarta nga yawid na. May mayat matlaan, no anusam nga ilaba mare. At least makatipid kayo pay. Imbis nga igatang yu iti baro, urnungan yu kidi. Basta siya, jak kayat ti mabanbanog mare. Kumusta nga iti kontrata yu lakay? Nalpas ka di matlaan? Uy, nalpasan bakit? No kasta, tambay ka manan iti manong altang. Kapilitan na. Paguro orayan na daman ti ipakontrata da. Sa bagay ayun gayam, ikanak man iti kwarta, naibusan ti impawit mo. Naibusin na dagos. Una, tagimatangak pa'y iti masapsapol tayo dito'y balay. Ay, suru-suru mamati, agtipid bakit? Di ka madanagan. Gamit mat dito'y balay ti pangigas-gastusak iti kwarta daw dawatakan ka. Sana abisyo. Malawan eh. Mangtudak to yung doon bigat. Nayo naman, amumot, nangina dagiti magatang itapanawang. Ngayon na, hindi mo sayangin ta narigat ti trabaho bakit? No awan ti kontrata, awan mo ti kwartata. Mapanak labit itayan ti kumparik bakit? Apa ijay? Mag-shot kami. Kita ama, ang mga nunapartek ka manin nga agawe. Awan ti pagdanagan bakit? Taam mo, tag-control. Alang nga rod, agrubbat kan tapno makapagdalusak matlaangan dito'y balay. Ano? Agrubbat ka tapno makapagdalusak kunak. Sa anak makapag-general cleaning no adda ka. Malawan eh. Nako. Ay no,
Nagdaldalos ka manan, Mari Becca. Kita akat na urnong manin tirugit, mare. Gamit yun samot dagita, Mare. Un, ibasura kung tanas kan ang masukatan, mare. Ada ka dita akasirola kas kada bedsheet. Ada pa'y termos. Panagkunak ka mabalin pa ya mausar dagita, Mare. Mais-isan kin may labalaang. Ay, awan oras ko para kadagita abanag, mare. Abanugak laang no ko. Alaak man nga rod, Mare. Sayang man no ibasuram laang. Ay, katuan alaam laang, mare. No nagagat kalakit di amang remedyo. Tano siya, hay, masaduta. Ay, wan, Mare. No kas kada kami ngawan makukwarta na, nalakalaang amay remedyo ang dayta. Malangarod, alaam mo, tapno saan nga isupay apasalsali dito'y balay. Ay, nawaw. Anya ta binagkat mo, Flora. Ay, kasirola, tasa, termos kin bedsheet, kurtina kin dadumapay nana. Ay, aguray ka man basang kita man. Oy, aday ta nana. Ha? Ay, nawaw. May lasin ko na gito'y agamit Ay, kinapod na. Dinawat ko ka ni Mari Becang nana. Nalabasak ngamin nga agdaldalo si Jabalayda. Ibasura na ko mga masayang anak. Iso dinawat ko na. Ay, una yan day jay Becang. Uray babalin pa ya mausar. Ibasura na latan. Isumati kinunakkan kwa na itay nana. Idiruar na. Sigun kan kwa na. Masadot amang remedyo. Iso nga inyawid ko latan Sayang mat ngamin nana. Mabalin pa'y amadait dagiti bedsheet, kan mais-isan ti kasirola. Ay, kasta ti mayat a mindset, Flora. No mabalin pa'y remedyoan. Ano san ang remedyoan? Kaslaban ng tumay ti anak ko. Amo na mabambanrog nila kay nang agtrab-trabaho. Ngam di na maamaw ti agtipid. Hindi nakasako binagkat ni Flora. Gamit dabi kang lakay. May nawaw. Intod namanan. Ibasura na kano. Nga masayangan ni Flora iso dinawat na. Kaslabak nang day tatao. Dakkel man rin siguro at inyawat nila kay na. Isong aging babak ng manay. Ay, awan lat amok. Iti kasta nga ugalit anak ta. Talaga ngayon bakit natin kinasadot. Lumabagbagaan ka ako nga, Mike. Kasano nga rodin data. Kasaritak to ni Joel. Ibagak akontrolen na ti kwarta nga ito na sawa na. Ay no, ayan ngayon ti termos bakit? Ang kape ako ma. Awanan lakay. Kasano nga awanan kat at dama itay dito? Nagkapiak pa, sakpay anapanak iti ayan ti kumpare. Awanan imbasura kon. Imbagak matken ka nga general cleaning Anya? Daanan day jay, narugitan, masapul ang masukatan. Uray daan yung mabalin pa'y mausar day jay, bakit? Ano sampay laang timang ipapudot. Gumatangak to iti baro a termos inton Lunes. Ay nawaw, bakit? Agraman gamit ang mabalin pa'y mausar, ibasuram. Na, awan mutlaan ti kasirola iti sigot anak ka ikargaan na. Di mo ibaga nga imbasuram mutan. Gumatangak to inton Lunes. Unay kan bakit? Ibasuram sa amot amin na gamit dito balayan. Ay nawaw, di ka di makauawat mo. Gumatangak inton Lunes ko na lang arudan. Sayang ti kwarta ti kastangar aramitan. Narugitan day jay, kikita ang misik, paglutpam lata. Unay kamutan, ay nawaw. Sa dino tinikargaan, tanosak nga is-isan no kasadot mo nga mga remedyo. Awanan, dinawat ni Mari Flora, iso nga inted ko na. Ay na, jak mo bakit? At dalaing tinakitam akwarta, basta ibasuram mutan dagiti usar dito balay. Mabaling pa ang may remedyoan dagitay. Asino ti bampanugam si ka Joel? Rumara pa'y. O mga lunya pa'y ti maaramid ko ka. Kapi ka pa, Joel, anak ko.
Nagyam anak nanang. Naimbag man, ta napanunot mo ti pumasyar. At dati saan nga nagkinawatan ni tanakyo. Anya tinagapanyo kinibikang nakong. Kasanumat nga may nanang. Imbasura na kiditi termos kas kadat kasirula may. Narugit kinda ang gano. Kasano? Kaya di na magkuna nga is-isan na. Agraman termos yaw. Di na pa'y mapunasan. Nasakit ti ulo ka mang pampanunot nanang. Bakit kita day ta pigadan nakong? Pigadan nyo day na. Indalak iti basuraan ta masayang anak. No siyak ti sika. Kontrolam ti kwarta ga itid mo iti asawam. Tauray siyak nga inana. Diyak kanunugan ti kasta nga aramid na. Pasensyakan, Joel. Narabianak, tanong tinaramid ko niya talon. Nagapa kayo kanumad, kinibikang ko na ni nanang yaw. Untatang, diyak nakapagtapura na. Iso nakaungutaking ko na. Kasla di mo ngamin masayangan iti gamit mi tatang. Ura mabalin pa'y ama iremedyoan, ibasura na amin. Bilagbagan mo't ni nanang yaw. Di maadimgag. Inulit naman ay. Nagdati kwartam, di mo itit amin iti asawa man ako. Wantatang, numangtid ka. Tay sakto lang ngay gatang na iti karinyaw. Wantatang, kastan ti aramidat, parang agnakan. Talaga amisis sadot, ni misis mo nako. Kasadot na ti mangiremedyo iti usar. Saan mo't anarikat ti mangiremedyo ka? Marurudak launay iti asawak, Mare. Oh, apay mare. Kasta unay ti ungot nga iti kalman. Ay nawaw. Apay kanumat mare. Apay ka nga imbasurak dagiti gamit me. Kat mabalin ka pa'y mat amausar. Saan ama kaawat? Masayangan siguro piman ti asawa mare. Kita am ti termos nga imbasuran. Aglang lang amanan abaro. Agraman ti kasirula mare. Gagat kan diskartila ang ti kasapulan mare. No siya, jak maanusan ti kasta, Mare. May bagam ti kasta Tadakwarta nga yaw awat nila kay mo mare. Ngam no siya amamirmiraot. Ay maanusak mare. Agpada kayo lakin ni nanang. Tip-tipidin nyo ti bagbagiyo. Ita panawan, rumbang nagbalin tayo praktikal mare. Narigat nga tati agsapul iti kwarta. Ay nawaw, talaga ka di nga awan planom amang tag iti kwarta kanyak, Joel. Idi pa'y napalabas abulan nga agururayak iti iyawat mo. Awan ti kwarta, adda ti importante anang usara. Anya? Adda mo tinagata nga bagas. Abay, anong ti kwarta daw dawata maya? Agpampanunod ka kaday, Bakit? Nas kanyang tipid tayo. Kasta nga rodan, tip-tipidin tayo, tibagbagi tayo. Adda siguro man ang ti plano magatangan na niya. Ay na, Joel, aya. Nung narugit ti pigadan, ilabam. No adda tinadadahil agamit, ipadas mo nga iremedyoan lumabalin pa'y. Pangasim ko ma, tasaan ati kinasadot mo, ti bakpakan mo kanya, bakit? Imot dayta amanugang yun, nanang. Ay nawang, imot. Wala, tagimot mang tag iti kwarta kanya. Mabutang siguro ang mga nutil-til naman ng pangigas-gastusam. Ay nawaw, siyak ti babae, nanang. Rumbang laang ay siyak ti mangidulin iti kwartami. Dahil tamit lang ti makagapo, no apay asaan da ka atalken ti asawam. Aging baba ng kanto mga men. Oh, pagyamanan kit din ni Joel, tagamit mi ti pangigas-gastusa. Saan abisyo? Mom, anak ko. Bidot namin ti aramidam. Siyak ba'y nga ibasuram dagiti gamit yaw. Kita empay, numabalin amay remedyoan. No kasapulan amalabaan. Ano usab nga ilaba, tapno makatipid kayo malaang. Nasaktan siguro tirik na ti anak ta. Iso, pimanaw latan. Kasan pa nagkape, bakit? Bayam lang ay. Okay lang maupay. Pag siyaatan naman ti bagbagak kenkwana.
Sa bagay mo't hindi Saan ba na pabalin na kanunungan ta ti kasjay nga ugali ti anak ta? Kasi ti manugang ta ngagtrabaho, no kasta ti aramiden na. Mawatak ti puntom, bakit? Mangyarwar ka kay di ti plataw na mga tamutan lakay. Ay kat orasan. Pasapatapay amapan ni Garden inton bigat. Ay nawaw. Bigadan yun sa matay lablaba, Mari Betang. Wen mare, nasken nga aglaba ak kaawanan ti mausar. Italang ang nakitak nga naglaba ka iti pigadan, Mare. Di mo ngaminan mangted nila kay ko iti kwarta mare. Awan ti maigatang iti baro a pigadan. Nasaysaya at matlaang tapno may ruam kang aglaba, Mare. Sayang matlaang no ibasuram manunday ta. Wen mare, ano sa kun anyang ingaro. Kitaan man dagiti nalalawat ti talon na dito'y lugar tayo, Mare. Ilabada dagiti pigadan da, ken dagiti kurtina da. Agraman dagiti gamit da iti kusina. Sa dalaang ibasura no talaga asaanen amabalin amausar. Sikatin ang ilaba ka dagiti pigatan, bakit? Wen nakay. Nasayat ba't nga rin no kasta? Tapno saanan na masapula gumatang manan iti baro. Dagiti kaldero nga hingat da iti planggana. Is-isak to inton madamdama. No kasta kumakanarin bakit? Makatipid ta. Saan ang masapula gumatang ta kanayon iti baro? Wen nakay, manipod ita. Saan ako nga agsadot-sadot tapno sa anak nga papaon. Kasta tiket ko bakit? Numabalin pa'y ama irimidyon nagiti gamit. Irimidyon? Tapno saanan ang masapul ag gumatang manan? Ayun gayam, igatangan naktuman iti sinulid ita tersena inton madamdama. Anong ti sinulid bakit? Agda itang klakay. O sige, ilistam. No, dapat idagdo mga ipagatang mo bakit? Taamangan lumalipata. Why? Ay, nawaw! Ita apanawan, rumbang laang nga agbalin tayo a praktikal ken na diskarte. Numabalin pa'y ang mairemedyoan dagiti gamit tayo, aramiden tayo. Laglagipan tayo, anarigat ti agsapul iti kwarta. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.